Fedrwn ni ddim gadael i hyn ddigwydd. Dyna neges y naturiaethwr Iolo Williams wrth ymuno ag ymgyrch yn erbyn cynlluniau ymestyn chwarel yn Rhed Dinbych. Os bydd cwmni Breeden yn cael caniatâd gan y Cyngor Sir, mi fydd rhan o goedwig a cheia yn cael ei colli. Mae'r cyflwynydd yn galw ar Lywodraeth Cymru i gyflwyno deddfa i gosbi unrhyw rai sy'n torri coed hynafol. Mae'n gohebydd Elen Wyn ger safle'r chwarel i ni heno. Elen. Nia, o'na tua 70 o bobl yn blant ac yn anifeiliad wedi dod at ei gilydd ar y ceia yma prawn 'ma i ddanos i gwrthwynebiad i'r cynllunia yma. Mae'r ceia sydd dan sylw'n agos iawn at y dre. Mae'r chwarel o obdu'r coed yn fanna ac mae yna deimladau cryfion iawn yma. Cymuned yn dod at ei gilydd i ddal i tir yn llythrenol achos mae'r ceia yma dan fygythiad. Byddwn ni'n colli'r coridor yna i gyd, y coed yna'r rhan fwyaf. Drws nesaf i'r ceia mae yna chwarel ac mae yna gynlluniau wedi cyflwyno i Gyngor Sir Dinbych i ehangu. Da ni gyd yma achos da ni'n teimlo o waelod calon am gynlluniau Breeden y cwmni i fwyta y ceia ychwanegol yma i estyn y chwarel. Yn dinistio'n llwyr yr access i'r ceia yma. Sydd wedi bod mor bwysig, oedd o mor bwysig i fi pan o'n i'n ofalwraig. Mae wedi bod mor bwysig i bobl lleol yn ystod Covid. Ond ar y nodyn gwyrdd yna, Mair Jones, mae'r cwmni'n deud y byddan nhw yn plannu coed yn lle rhai fyddan diflannu'n sgil y datblygiad. Ti'n be? Mae hynna'n un o'r lefelau mwyaf ridiculous o'r holl gynllun. Mae yna ymgynghoriad cyhoeddus ac mae cwmni Breeden yn deud eu bod nhw fel cyflogwyr lleol wedi rhoi cyfleoedd i drafod a chysylltu wrth iddyn nhw baratoi y canllunia. Mae'r ymgyrch wedi denu cefnogaeth o bob cwr. Yr ateb syml yn enwedig y dyddiau yma pan da ni yn gwybod effaith cynnesu byd eang ac yn y blaen, da ni'n ei weld o rwan, mae mor sych. Wel, yr ateb syml ydy peidio torri hen goed. Ac ella bod hi'n amser i Llywodraeth Cymru ddod â deddfa i'r sydd llawer mwy llym sydd yn diogelu coed fel hyn, fel bod hi'n hollol anghyfreithlon cyffwrdd â nhw. Dyna pa mor bwysig ydy hyn. Mae o wir am bost wir, fetrau'n credu bod nhw'n cysidro fashion beth, bod nhw'n onest. A Nel, ydych chi'n teimlo'n glir beth ydych chi'n deimlo am hyn i gyd? Wel, da ni'n dod am dro lot rhwng fyma a teimlad bod hanner cae yma ar un nesaf mynd i fynd o bod y tyllau a lot o anifeiliaid a planhigion yn mynd i farw. Dwi'n teimlo neis iawn. Da ni'n teimlo reit drist yn dydyn. Da ni'n gipsetio braidd amdan yr syniad bod yn onest. Mae o'n jyst yn mynd i bod yn collad anfarth i pawb, a mae yna lot o factors. Mae'n lle magical dwi'n meddwl, andros o dwi'n hoffi eistedd yn y goedwig a cerdded yn y goedwig a casglu pethau ac just yn eistedd a y golygfa hefyd, mae'n hawdd iawn. Teimladau cryfion a'r ymgyrchwyr yn galw ar gynghorwyr sir i ddod at ei coed wrth ystyried cais y chwarel. Ac mae gan bobl tan hanner nos fory adael i Gyngor Sir Dinbych wybod be maen nhw'n feddwl o'r cynllunia. Nia.